Kumustas ti amin nga kabsat kakaiyan nga da dita Pilipinas karon na kita data banbantay siya man manen iti kabsat yu nga da iti bangir iti lubong ket ikantayo man iti reaksyon ti speech ni Leni Robredo ijay Ateneo di Manila ngem sakbay na panagpay agsiar, okay. Okay, ang pababalik ni Leon Guerrero. Uh, success ko na rin. So, nabuyak jay kuan ni speech ni Leni Robredo. Kumot kidi nga pinalpas. Ang yun nga kumot nga pinalpas talaga makatuturo iti rabi in fairness kadagiti supporters na might mo di speech na in fairness might di speech na mo talagang kinuha na mo encourage na dagiti supporters na recognize na dagiti tinulong kanya na nagipigpigket nya tinpigpigket da talaga nga nalumanay tin kasta napiman nga nagso talaga nga iso siguro nga tinawagan na nga Nanay Leni. So kasi tilang medyo lang hangkong tilang medyo ayos kuma adati nuam mo nga usaran iti panunod mo mga kitan nga naling ang mga siputan nga naling mayaw awan ka kalamot lang nga dagi dadu mga dagi scammers example to kuma dagiti scammers dagadu dagiti agtuktok iti balay nalumana iti panagsauda bla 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 kastoy kastang agpaiso so ako na nga tugod to be true ket amugay mga mugat lamlamyong ndakan tir dan ti alipuspos mon isong adu ti baba isong adu dagiti isong adu ti mall ulaw adu ti most scam ket lakas jay iti mangyari iso nga kumbaga ket iji kastana nga agsaw ket talaga nga ay unpiman inyangay ga unpiman ket ni magpaypiman dito nga kandidato talaga kastoy ti bagbagana amo nga madlawon iso nga hanin nga hanin nga kuri di panunod mo no di ka di emotion mo kasla kumbaga ket tapos ta naabak ket iso na ti kaslangay nga kala ko nato ket kasla nga biktima kasla nga kakaasi kala kasi ti turuna karkaron ang drama nga makasangsangit ket talaga nga ay awan talaga nga mayaw awan ka kung nung kitang nga naling makitang pasensya ta ok muna ni medyo napupulatan ti barokong ko nung kitang nga naling ket hanamot nga uray ko mga ibagana nga inya nga timay ko mga ibaga na nga pa nga talaga kadi pa nang akseptar na nga talaga nga naabak kat encourage na dagiti tattao nga mang support iti government uno kini Bongbong Marcos kini Sara Duterte sa balimot ada yan ibaga na nga dagiti legal expert na iti partido na ket agtatrabaho da 24 hours tapno maamuan ti kinapudno nga syempre ang motemot ket iririri da iputista da nga talaga nga adati
ah, sinauran kano di eleksyon ket isu ti ikukuha na lata isu ti talaga nga ipupush na hana nga kahit nga agkonsida na kahit nga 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 aminin nga naabak isu nga kuna na nga dati legal expert na nga agtatrabaho na tapno mamuan kano iti kinapudno ket diya nga iti narigat Kadagiti tatakot papukaw na, ay, pupiman, ya. Kad, hindi kayo piman, kastoy, ala. Kat, santo dya ko na nga, form isuna, iti umay nga July, July kat form isuna ti, Angat Buhay NGO. So, kasla nga, kwaisuna nga, isa ta, kumbaga kat, form isuna iti, nan government organization nga tumulong kadagiti Pilipino siyempre ang motimot iti NGO kat they are not directly nga makimerge iti government kasla nga ala nga adati kanyada nga pagalan na ti punduda tumulong man siguro ti government ngam sabali da kasla kumbaga kat sabalit na isisina da kaya ti kasla nga ako na ta siyempre anang nga kahit iti maki merge iti government ana nga kahit iti maki tulong ana nga kahit iti maki ana nga kahit iti sumuporta iti di tagtugaw to nga government kaya siyempre uray no kung kunan na piman nga kung kunan na nga ang ma-divide iti Pilipino to may sa ti pagigyan ti tirigat na jemot ikaskastada ikaskastana mo nga mang encourage ka iti tao kasla nga pabaliktad kay kasla nga kumbaga kat reverse psychology ti ikastana nga makitungtong kanya na alan na ti simpatya iti tattao at the same time nga agiserrek iti sabali kasla kumamat lang kasla simbahan areta nga kwa kasla nga simbahan nga naaluman ay magdamakat agiserserek kagaya man iti sabali nga doktrina inggan na mapuisunan iti malasunan iti congregation ket siyempre awanan na divide tun iti simbahan isu tar aramid na magbaga na nga mayat kastoy ngem hana nga ibaga nga tumulong tayo iti gobyerno no diket kaslang agbuoda kalalay detang strategy da kaslang agbuoda iti kanyada nga organization nga isu ti pagkonsentratan da kaya siyempre amun mo't lang ni Leni Robredo nga talaga nga awan iti nga talaga nga agbalin uray no ikwada kaya siyempre nakakwamot tunon dagiti legal expert na kat nagikwada mo tunon iti napanan iti Supreme Court kat adadalanan iti Supreme Court niya ti kastada niya ti kastada nga mang kwa dito iso nga iti Supreme Court ndiay adot may magbaga nga iti bandang ti BBM kat hangag kuri hangag balin nga ma-dismiss iti presidential candidacy ay ti kwan ni panagtugon ni Marcos karagiti magkakamping mas asa da nga talaga nga agkuri nga talaga madismiss da Bongbong Marcos yung tirigat na reta kat kwamot lang no panpanunuton tayo mo't lang reta kas pangarigan kung uray mas kasparigan madismiss ni for example ting ibagbaga no kasparigan madismiss ni Marcos makansel iti pagka-presidente na alangan mo't nga kahit mo't laang dagiti kakampik ni Duterte ni Sara Duterte kat may sadamot nga partido magkumano ni Sara kat opposition mabalin siguro ang manungat may sadamot alangan mo't nga kahit takat nagadumot lang mo't muslimot lang kanya kat andamot lang nga kahit ni
President Duterte di karkarkarong lang ni Sara Duterte nga nga kayat. So nga makita tayo kat awang mo lang pagbalinan ng tao, well, mga awak na kasparigan, awang mo lang, tanda mo lang nga kayat, both presidente kun vice president kat andang mo lang nga kayat. So nga awang mo lang iti pagpananayta. So nga kun amon mo lang nila ni nga han nga dati chan sanang han nga balin nga madismiss ni ni Marcos panpanunod ni 31 million iti ng botos kini Marcos 14 lang kini Lenny katsimpri niya taramidin ni dagi 31 million alangan mo't nagtatalnada lang mo't niya alangan mo't nagtatalnada na kayo alang mo nagtatal na tayo lang, alang mo nagtatal dagiti nagbutos iti 31 million ang lakta nakanganga ket dagitin tupay dagiti kakamping tupay ket protesta nga protesta di tarwar nga kumkumiti bagbagada kasanuay mo no kwamot dagiti 31 million once nga nakuha ni Marcos madismiss nya taramidon damo dagiti 31 million alang mo nagtatangada lang siyempre nag nagluluko damot kayo damot na suportar ang nga bakapon ni Marcos mo't no kasi iti mangyari kat agtatanga dagiti makabibim but nya nga iti kuha ng muding dapat bakapon damot 31 million ko naman ni tara million na nga so nga iti so nga didingdingot di speech ni Lenny kat talaga nga hanak nga sa baliti kuha nga talaga nga nalumanay talaga nga malilaw ka nga mangkuha kanya na kumbaga kat maasi ka di panagtakder na ore ni Kiko dayang buti mo ni Kiko nalingag drama ang kung nakita niya pa nag-speech ni Kiko ta baka nagsangsangit man din nagluluwang agsasao sumutikwan ni Kiko diya so nga ang dagiti do mga talaga nga tattao kat talaga nga malilaw da iti panagsaon ni Lenny Robredo so ako na diya may isang ang kwamuno nabuyo jay nakakwamot ka di Facebook nagkukuha ka di Facebook at jay kunan ti may isang ako mo no lawyer di ay ako na nagpakpakasi kini Lenny Robredo ano mabalin kat ibaga na karagiti supporter na nga agsardengdan or kanya na kat akseptaran nga naabak isuna taawanan awan mabalinin isuti niya nga kat isuti sungod nga dati demokrasi tayo dita Pilipinas kat siyempre unuran tayo no niya ti pinili dagiti tattao unuran tayo kat isunamot langmot ng ibaga nga awan iti amin kat mabalin nga agtaray nga iti politics ken no naabak kaya according kanya na Tagalog jin kastada according kini Lenny Robredo amin nga tao kat adati karapatan na nga agtaray iti politics ken jay akseptaran tayo ti outcome na no naabak tayo akseptaran tayo kunana isut kunana di ay yung tatakat isumot anamot nga akseptaran nga ron na naabak isuna yan ron nga tikas kastana di santo kastakat nagarutag protesta siyempre no talagang mut lang ang mayat iti motibo na nga talaga pasardeng na dagiti agprotesta isuna lang mut ti makasardeng iti kadagiti agprotesta pasardeng nga lang dagiti agprotesta kunada mo kat ni nagaduon ti nadadael nga pamilya gapu iti dagiti kakamping iti politics dagiti anaken kat agrebilde da adan nga denggan gapusta iti
Paryentes na kat butos na di Bongbong Marcos kat yang handa kayat ang agrebildidan. Kat nagmadi ti epekto na iti pamilya iso nga iti kwan ni Bongbong Marcos kat talaga nga iti panag maymaysa kuma panagmaymaysa kat yamot kuma iti kwan ini ni Leni Robredo nga sumot ko matibagana karag iti supporters na ta siyempre uray no kasparigan pumabor kini Bongbong Marcos iti Supreme Court inyan tumimot lang ti mangyari baka andalat nga akseptaren useless mo't lang uray no kuan iti Korte Suprema nga sadan ni Marcos sudamot lang talaga nga dangag sardan gaputa hangar nga kung ni Mike Abi katan nga kuray tahanan nga it's already personal laytan han nga handa nga talaga nga kayat nga agtaray iti Marcos madida nga agtaray iti Marcos yan nagaro iti Rasunda nga agsublikano iti martial law bla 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 nga nagaro ti Rasunda nga awan to ti freedom of speech awanton iti madadaolon iti madadal ti freedom of speech freedom of speech awanon ka ito ti ikokwada ngam siyempre dupan paluton itatakat modern times tatan anda kumagamin nga anda gamin kuman nga ikita jay idi ken itatta tasabali idi tatakat aluon ti mangkikita idi ket awan nga talaga ti mangkikita tatta nagadun iti mangkikita as long nga ada iti eta Congress senador nga isuda iti talaga nga ken iti isungod nga dati dati Congress tayo dati senador ken dati justice system tayo ta isuda iti kasla nga mang balance iti amin isuda ti mang balance iti amin no malagip yu di nag-martial law inkwan ni Kapyapay Manuel nagpait idi nag-indeklara ni President Duterte ti martial law di ba anamot nga indeklara nga may sana lang diti panunuton tayo tata indeklar ni President Duterte iti martial law haan nga may mesa haan nga isu na lang iti akin desisyon inaproban iti Congress isuda iti nang iti go signal nga agwa iti martial law ni President Duterte lang iti nang kasangan nang nang ibaga ket nagdalan iti proseso ako na nagdalan iti Congress nagdalan iti Senado isu nga naaproban isungaan nga mabalin nga kuna tayo nga agsubli iti martial law ang agbalin iti nangyari manen iti tiyempon iti yakon kuna da martial law di nga do tinatnatay isungaan nga agbalin ang agbalin yakon kuna da ay mabuting kami ta nangyari gamin iti martial law ket kastoy ket mapukawton iti freedom of speech awanton iti kastoy agrigaton iti Pilipinas Natupan panunutan kat isudamot iti dagitimat ka camping nagadut adati kun kunada nga cancel culture nagadumot kinansulada nga celebrities kapusta sinuportada ni Bongbong Marcos iso nga makita tayo kat isudamot lang mo tigar aramid sudah lang tagar aramid mo sudah ti mong ibaga-baga ti freedom of speech madadaol iti awanan iti sudah ti mong patpatay iti government kano iti mong patay iti journalism awanan at isuda mo iti mang ti agar aramid ti problema isuda mo patay o tatakat mabalinda pa lang matag-protest apay tatikasta nga ako na da nga awanan iti freedom of speech
isuda mo timang ibagbaga de, isuda lang iti manglukloko iti bagbagida. Isu nga ngagpay suya ko na da nga, ay kabutbuteng kastoy. Isu ti kabuteng da, isu nga no da dumakat isu ti naikarga iti panunutan nga, ay undag martial law. Kasi yan bagan, di ba ni Pacquiao iti nga nanyo no mga baktuleta agkagulunto no once ka na nga baktuleta agsubli ti martial law. Agsubli ti martial law nga approval to ti Congress. Kasi yung nangyari kay Mindanao iti. So nga kaya kitanto iti mangmari jeti opinion ko iti panag-speech ni Leni Robredo medyo linmawa ngem di nga rod masapul nga balansem tayo iti kwa no emosyon tayo lang ti pagandaran tayo katanti usaran iti panunot tayo ay syempre maabak tayo matlang awan matlaan at nyan to ti outcome na nyan to ti decision iti Supreme Court kat isulat ti matungpal I hope ti jay kinapudno ti talaga nga lumwar kat nyan ti kinapudno nga lumwar kat nuwan dala tang akseptaran kat inya kanya da nga di ako na dangor kat pumana ko lang nita Pilipinas matlang ti susurbino no mangminggal kayo matlang bis nga may sa tayo ko mga mang support iti government kat awan so kasjay kakabsat iti reaction ko iti speech ni Leni Robredo sakbay naman gayam nalipatak kakablawan nagiti Ilocano limbag nga oras ti apingan na uli rito nagiti mo Tagalog kumusta po kayong lahat kalamit kakailyak na igurot how are you babayu next time again.